Okay guys, lemai tu kitai ke nunu manuk pinchin, manuk tuai guys. Ha, tu baksa sida bawang, bawang putih, bawang merah, leyak dah di uh, tutuk tutuk kasar tau guys. Ha, bisi bawang tu garam, picin. Ha, tu manuk tuai ya. Dah diambil empu perengka dalam ya. Tu kita ke nyampur ke ya, ngerempah ya. Campur dengan sedak bawang ya. Okey, masuk ke break ke garam mimit. Gik garam kah? Okey. Mimit gik. Hmm. Tambah ke aji. Okey. Peruak peruak ke dia mai guys. Ha. Lemai tu kita santai-santai je ba luar guys. Hmm. Manuk tu dah duru. Dah duru dulu. Banyak lagi kita lu apa manggang ya. Tunu style rumah panjai pun tahu guys. Nadai namanya nadai beleman. Mana-mana aja memang sedap. Hmm. Tak kita guys, gemuk manuk tu guys. Tu manuk teluk tu guys, kayak manuk daging. Sampai bisik teluk tadi. Ha, nya empu perengka dalam guys. Teluk, sarang teluk ya, sida. Lepas tu ati ya, perut, lintan semuanya meh. Tang kita ndak nak apa tu ndak nununya nya resipi kediriknya lagi guys. Okey. Uh, udah, kena nya udah. Uh, nanti udah alut tabak kita tahpi nya guys. Okay guys, detok kita ke nabak ke ya tahapi guys. Ah. No lentu semak tu guys. Laban mata pedik laban asap. Nak ya. Nanti ini udah rangkai berbalik lagi baru kita uh, kita mengalih ke baru. Pedak kita guys. Yo belanja-belanja ya guys. Ha. Anak tu dah dikalih ke tadi. Tu api ya, api tu kita ngena dan sibau guys. Dan sibau tak ke dan remutan. Kena kita nunu manuk, manggang manuk. Ha. Manis gi, manah gi bau ya guys. Ngena dan sibau tu. Oh, nyok ya guys. Tok kita guys, mana na api tu benar mana. Ha, nyak kebuah yang ngena dan sibau guys. Selainnya kita boleh ngena kayu jinggau. Nanti kayu getah nak ngena ya. Nak mana ya. Pedak kita guys. Oh. Ya, ya guys. Nitik-nitik lemak ya. Manuk tu cukup gemuk ke tadi guys. Oh, lemak ya. Ha, tu lempis. Tu macam biasa lah guys. Ha, lawak budak-budak tu. Si sausage. Okay guys, manuk tuai tunu kita dah mansau. Ha ya, pedak kita gambar ya. Ha, dia tok kita ke netak ya guys. Ha ya guys. Nyok ya nyok ya nyok ya nyok ya. Okay guys, itu kita meda mami benong netak manuk tuai tadi. Manuk tuai tunu. Ha, ya. Tak kita guys. Sedap tu guys. Manuk tuai. Manuk tuai campur bucai ke ya guys. Ha, tapi sekali tu kita kai ngena bucai guys. Kai ngena kucai. Kita makai ya. Ngau. Limau. Tu garam panduk guys. Ha, garam panduk gagak kediri empu guys. Kita tau meda keni cara ngaga garam panduk atau bisi ba video ko sebedau tu. Scroll kita ke baruh ke baruh. Bisi. Okey. Tu sambal. Sambal cili dah di blend. Gagak kumpul gak. Okey. Ha, tu duit sambal tu kena kita makai manuk tuai tu guys. Manuk tuai tunu. Okey. Okey tak guys. Anam beliur kita guys. Ku nyangkung kita aja guys au. Tak meda aja ba screen. Jilat screen nya kurang. Nyen kaki ya sapa ta gigi ya oleh mangkil kaki manuk nya. Tau ga makai kaki manuk nya guys. Nah, salah. Okey. Saya meda mami nya lo letak manuk nya. Kita lemai tu diau ba luar guys. Jadi abaikan nanti bisi ninga bunyi ukui, bunyi nembiak main ba luar belah luar ditu guys. Senang gaya na baka ya nya nama lemai-lemai. Nak tukang tetak kita guys. Ku nyadi kamera woman ja tu. Ya ya guys. Manuk tuai lu, eh, lu, lun. Manuk tuai tunu style rumah panjai guys. Oh ya. Tu tadi lempis kita. Lempis perengka dalam ya. Tu sausage lauk budak-budak. Ha, tu sambal tadi. Sambal cabai blend enggau kicap. Tu garam panduk picit ke limau dia tu. Ha, nyok buru yang mantap guys. Makai manuk tunu enggau garam panduk. Nah pula aku guys, sigi mantap. Okey. Tu kita peda kita guys. Ku ngambil sekerat. Ha, ya. Nguji guys. So kita dulu ya testing lo guys. Nak sama yang pun sambal. Cuak kita. Ah, kita mendak mami lo nguji ke? Uji me. Ngena garam. Ah, ngena garam ke. Huh, kaya lagi. Nyamai, mantap ya. Marvelous nama lagi ya. Yummy. Semua ya namanya guys. Oh ya. Nyamai, nyamai, nyamai. Terbukti nyamai guys. Ya, ya. Alang gai nguji beketuk guys. Ha. Beli manuk tuai sikuk, manuk tuai teluk ke, manuk tuai daging. Ha, perengka dalam yang lempis. Lempis bekas style tu. Sedap. Ha, ya. Okay guys, detok kita kat nyepek guys. Ha. Sik manuk. Bagi dua. Setai empok ngatuk. Garam panduk ngau limau. Tuai guys. Oh, sedap tu guys. Sedap lah kalau main. Sedap. Tu empak ngau sambal cabai blend. Pedas-pedas manis. Memang mantap guys. Ha, tu terempis tu tadi. Laban ni ka mimit ja, ngai kena cukup kelawak lagi. Kita ngambil mimit ja meh. Okay guys. Puh, nak lintan ya guys. Ha, tu atau ya. Alright guys. Oh, nak ya. Kita mendap. Marvelous guys. Mantap. Oh, dah badu-badu nyebut marvelous nah guys. Naka penyamai banyak. Hmm. Okay, sedap. Okay, naka tu aja ari aku guys, ari Monet Vlog. Kita bertemu ba video akan datang. Terima kasih.